We've been driving around, singing songs way too loud because we wanna. Picking up our love friends, fill up the car till it bends because we wanna. Ya, dan kalau kita seriusin ini benar-benar kita semua komit, kita semua satu visi misi. Sebenarnya kapan posisi kita 3-5 tahun ke depan ada di mana sih? We don't need nobody's attention, yeah, we just wanna dance on our own.